pięknie roztomili. Dziś wam wyrządzę coś o wiedźmie. Jak macie radzi to moi wyrządzani, to moi dżistani, to mi dajcie palec do wyrchu, a pyty subskrybujcie mój kanał. Tuż roztomili roz do roka je taki dzień wiedźmy, a z książek każdy wyczyto, że wiedźma to je baba, co czaruje. Ciepie uroki, a na cieszyńskiej ziemi się prawi do dzisiaj, że wiedźma to je takowne dokuczliwe babsko, co dopaluje, a dożyro wszystkich dookoła. Także już mają dość. Ale kiejsi hańdowni, wiedźma to była paniczka, gor starszo, co wiedziała jakieś ważne wieca. Bo wiedźma to je w starucnych słowiańskich językach baba, co mo wiedzę. Wiedzę ma. Wiedźma. A wiedza to je wszystko to, co ona wie, a poradzi to przekazać następnym generacjom. Tuż a wiedźmy furdy żyją kole nas na świecie, na ozajst myślę se, że że żyją, a mają się dobrze. Ba i każda starka, a każda starociotka, co poradzi zieliny nazbierać na miedzy, a ich potem pod bontramem suszy, je wiedźmą. Bo ona wie, jaki suszone zieliny trzeba zalać wrzawą wodą, co by wyleczyć zimnicę, krzypoty albo laksyrkę. Każda zielina, co rośnie na miedzy, całe lato się ku słonku dziwo, a gębulkę nadstawio, co by ją zieliniorka stargała, a suszyła. Wiedźmą je każda starka, co wnukom wyrządzo stare historie, a pogodki o diobłach, czarownicach, a utopcach. Bo taki wiedzy nie ma żaden. Stareczka to usłyszała od swojej starki, a teraz to wyrządzo dzieckom, a one ją posłuchają z odebrzytymi gębami. Najlepszy się takowne historie posłuchało przy kachloku, jak pod piecem, pod plechami ogień tańcuje, a się blisko po ścianach w kuchyni. To dziecka se myślą, że to na isto uszty diobły skąsik wylazują z dziury. Wiedźma to była kiejsi babicula, co chodziła po chałupach, wszędzie tam kany baba rodziła. Hańdowni nie było doktora ani szpitola na telefon. Tuż się skozało po takowną hebamę, a ona przyszła, wszystkich chłopów z izby, a z chałupy wyżynęła. Baba jak rodzi, to się nie śmią na to dziwać chłopi, tak się kiedyś prawiło. Nie ma to dobre. Ta wiedza, co miała ta wiedźma, kupa dziecek, a Bob uchroniła przed śmiercią, niż się do szpitala dostały, niż przyjechał doktor. Wiedźmą je każda matka, co prawi synkowi, a dziołsze, co może, a co się nie śmi robić w tym świecie. Dziewczacka, a synczyska się temu śmieją, ale potem za porę roków, jak już są w tym wielkucnym świecie, to se wspomną, co ta wiedźma matka prawiła. Kupa chłopów prawi, że mu baby wiedźmy. Tuż mają recht, bo ty baby mają wiedzę, co się z chłopem robi, jak wypije pół litra, a ku temu jeszcze porę piw. Każda baba, co coś ich wie, a tą wiedzę chce dali swojej cerze, a synkowi, a wnuczce, a wnukowi, albo jakimuś młodemu przekazać, to je na ozajst wiedźma. Ta wiedza je cenniejsza jako złoto, bo to je to wszystko, co w całym żywobyciu ta paniczka uwidziała, pomacała, a usłyszała. Wiedźmę je dobrze mieć we familii, a na ozajst każdy ją mo. Nie ma to żadna baba jaga, żadna baba, co zbiera w lesie patyki, a bywa w lesie jak w jakiejś starucnej chałupince, choć kiejsi hańdowni roztomańcie było. Wiedźma to je każda paniczka, młodo, a staro, kole was, co mo wiedzę, coś cennego wie. W worce taki wiedźmy czasem posłuchać.